Kecelakaan maut terjadi di Jalan Raya Ciater, tepatnya di depan gerbang 2 pemandian air panas Sari Ater, Subang, Jawa Barat, Sabtu 11 Mei malam. Seorang warga saksi mata kecelakaan maut itu mengungkapkan detik-detik sebelum peristiwa yang merenggut 11 nyawa terjadi. Warga bernama Sandi, 36 tahun, menduga bus wisata yang mengangkut siswa dan tenaga pendidik SMK Lingga Kencana Depok dalam kondisi mati. Menurut Sandi, bus yang melaju dari arah Bandung menuju Subang sudah dalam kondisi mesin mati. Sandi mengatakan ia tidak mendengar suara mesin maupun klakson dari bus tersebut.